olete mänginud jalgpallivõitja. Paide linnameeskonna rüütlite bussist saab kohe diskobuss. Toimub mäng Paide linnameeskond versus Paide linnameeskond. Ehk suured versus väikesed ja vaatame, kumb siis peale jääb. Seis on 0-0. No nii. Jaa, suured läksid juhtima. Mait, mis teed? Oma aadressi või? Miks nii? Telefoni numri. Ei tea, Mikael teeb üle või? Go, Mikael! Vähel, kaks! Oli äge laager või?